Alena matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pagguruki iye paddoangeng ilalenna Korangnge, barekkoammengngi yellauwi riyasengnge kebahagiaan dunia. Jaji, de'tu namarigaga ko engka tau lellungngi lino, yang penting de' nallupaiwi akhir. Yang kedua, iyako ilellungngi lino, tentu sining tomatoa malebbikeng engka hadere engka aturanna, terutama riasengnge massappa-sappa dalle. Sidang jamaah subuh iya engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai to pada sukkuru maraja lao ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na karena pammasena simata, engka mani mokki sipada nawariang petunjuk, baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Amagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amagi-magi nassabari salawatta maneng, engka itu insyaallah pada ilolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Ilalenna atuo-tuongetta iyewe, de' napaja ribaca paddoang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alena matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pagguruki iye paddoangeng ilalenna Korangnge, barekkoammengngi yellauwi riyasengnge kebahagiaan dunia. Jaji, de'tu namarigaga ko engka tau lellungngi lino, yang penting de' nallupaiwi akhir. Yang kedua, iyako ilellungngi lino, tentu sining tomatoa malebbikeng engka hadere engka aturanna, terutama riasengnge massappa-sappa dalle. Apa iyako iriti keadaangnge makkukkuewe sipangessi-pangessi tauwe. Engka tona tau sappa dalle de'na naperhatikangngi ro aturu'na agamana Puangnge. Yang penting naseng ulolongengngi, yang penting makkewassele'i, monri topa siha naseng itu. Nah, ini yang bahaya. Padahal konsepna agamata, narekko tu sappa jama-jamang untuk sappa dalle, nomoro siddi perlu diperhatikan, makkeda iyaro jama-jamang ijamai napurio moga Puang iyarega de'. Itu dulu. Iyako de'na irisseng yakkutanangngi. Kenri yakkutanang, okko maserro lebbi misseng iyaro persoalan agama. Ya. Aja na okko sanroe. Salah itu. Okko agama yakkutanang makkeda iya jama-jamang ujamai kasi sicocok moga menurut agamana Puang Allah Ta'ala. Napurio moga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega de'. Iyako engkani informasi makkeda sebab megani unri makkutana kada, ha, insyaallah. Halala situ jama-jamang itu makanja sah. Ya. Purani risennangnge makkeda, oh, makanja jama-jamangnge bettuanna puriomu Puang Allah Ta'ala, rita siro jama-jamangnge makkeda, iyako majjamaka akkorong kamoga wettu massempajang yarega de'. Ini penting. Aja natappa saroni yakkutanang, gajini yakkutanang. Dini pikkiriki makkeda, aja kammana ha majjamaka ko jama-jamangnge gaji ulellung, nike degaga wettu massempajang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Ada sahabat saya dari Jepang, apa dia bilang? Wah, luar biasa, ko Jepang majjamaki. Gaji tau lebih sekian puluhan juta gajinya per bulan. Tapi satu katanya disayangkan, degaga wettu massempajang. Jadi iyako lino ilellungka. Tapi kira-kira ko lino ilellungi siatto kira-kira yulle manyameng-nyameng. To sukkuru ko narapi umurutta 70 taunna, subhanallah. To sukkuru e. Iyako irapi rumah 70 taung. Apalagi ko makkeda 20 taung. Yang penting intinya musti salai linoe. Dena wedding dena salai. Silampe-lampena umuru'na Nabi Nuh, 950 taung, lisu matoi ri pammasena Puang. Nabi Nuh, 950 taung umuru'na, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ale malebbina Nabitta to ripujinna Puang Allah Ta'ala. Lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya inilah perlu disampaikan. Jadi terkadang sini teman-teman lebih ke hadirin, orang itu kejar dunia lari dengan sholatnya. Koi ritai, koi batena tilallungi lino, luar biasa. Dena jampangi sempajang lima wattuna, dena gaga. Iya, lebih parah lagi narekko tau nanikmati ni riasengnge lino, iparingerrangi ni sempajannya justru malawang. Mancaji balimi. Sempajang-sempajang manu sappo, weh, itu luar biasa tu pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. De tu paga to mita iya tu. De tu paga to mate lisu paccurita makkeda maga koro. Ini yang sudah bahaya. Mancaji balimi. Iya. Nah, sehingga ko irita keadaangnge tentu Bapak sekalian wedding matoki makkita-kita. Iyaro sempajang irita samanna magampang metto de napagau tau. Nagampang-gampangi tau. Lomi bottingnge de sina sempajang. Lomi acara akikah de sina sempajang. Lomi mall e de sina sempajang. Menre mi Juppandang de sina sempajang. Ini yang banyak. Nagampang-gampangi tau. Iya ko lengnge maladde nabakari. Itu. Depa nasiaga esso napurana mendaftar haji, siapa aja mattelepon, uppakku menre. Persoalan haji. De napa aja mattelepon, uppana jadi menre nomorku haji. Siampula melona menre, de napa aja sibuk persiapkan. Ini juga ada yang terjadi seperti ini. Engka tau wita ro maladde nabakari sekke'na tapi de nasempajang. Luar biasa batena maccenni mabbage sekke. Mabbangung masigi. Engka. Di mana-mana sedekahnya, di mana-mana sumbangannya, tapi sayang. Magi bisa cerita, Pak, biasa mate tutu. Ya. Kebiasa masigi pole pengajian, napodang apa panitia makkeda ro manarai ustaz ciddi mito tanggungi. Wih, subhanallah, ega patudina. Kale iye. Tapi siddi naseng sayangkan, kak mage nasa. De nasempajang lima waktu. Coba bos sekalian. Kira-kira iyaro nattuangi niro makkeda, engka masigi je lo bangungi. Iya bangun menarana. Padahal dia tidak tahu bahwa sholat ini adalah kewajiban yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting. Ya, makanya atika ke sini teman-teman lebih kengki hadire terkait nasibawai sempajangnge. De sana marigaga tu makkalawang. Pura massempajang subuh tu majjama si, narapi wettu loro na de toji natammetta. Itu. Mettamui mappessa HP we, mettamui lalu jama-jama lino. Nah, ini lawi Puang Allah Ta'ala tu temangulu. Coba. Nah, sehingga si selletta katoro kasi sempajanna ya, cica siminggu. Juma bawang. Muiru lotoi matinro. Itu metto ya, Pak Juma malunra metto tinro na ko lima Juma. Wah. Taddu pinappa talinga. Sekalinna ipodangi makkeda, "Weh, magi na jumami tu bawa nasa, maparo yanu de sisa nalau, weh." Ini, nissenni sala tau, weh, najallo toi. Te. Katoro ita massempajang kedua mi siesso. Mangriban nissa. Magi loro nasaba tu jama-jamangi. Assara nasaba paccappurna jama-jamangi. Subuh, to matakko. Tette silapi to moto. Jadi itu sebenarnya di mana engka hadire seddi tu pammase maraja itu ko yulle papole sengi sempajang subuh berjamaah, apalagi di masjid. Taparake madecengi. Dan itu pahalanya luar biasa. Itu yang pengi sempajang subuh e, lima sempajang natorokengi agamata, degaga cuegi appalanna sempajang subuh. Magi namake ga appalanna sempajang subuh, nasaba iya to naro sempajang kimina marejjing. Makkuiro. Dalam konsep agama kita itu, agi-agi namega appalanna pasti tantanganna berat. Dengarkan. Apa saja pahalanya menjanjikan, pasti tantangannya berat. Ya sempajang subuh, nappaki massempajang sunna nang itu sebelum subuh. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia. Lollong ise. Tania lino bawang, lollong ise. Engka bola matingka-tingka, oto makanja, yase piangkatna dua rakangnge menurut agamata Puang Allah Ta'ala. Tapi siapakah yang melakukan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah? Orang-orang tertentu yang datang di masjid, terutama waktu subuh. Di penatama sempajang subuh. Iya. Makanya Nabitta, "Man shalla subha fi jama'ah," nigi-nigi papole sempajang subuhna nasibawai berejama, "faka'annama qamal laila kullahu." Pada ilona tu massempajangnge siwenni pol appalanna iro sempajang subuh nasibawai berejama. Subhanallah. Tapi siapakah yang melakukan? Jadi narekko engka tau tekkona tekkoi tapi nulle papole sempajang subuhna ko masigi berjamaah, itu sudah luar biasa, Pak. Iya. Pak, itu atamangnge masigi pammasi topa. De nabbilang cawe tauwe, bolana pole masigi. Engka tau kasi macawe bolana pole masigi, ini tiba banna masigi. De nabbilang loppo tauwe. Mending mabbilang loppo tena lo masigi, de nalo iya. Tapi de nabbilang loppo tauwe, de nabbilang gala tauwe, mabbilang teppe mi tauwe tama masigi. Nah, ini sehingga Bapak sekalian, magi ro subuh na mega appalanna, karena memang tantangannya berat. Sama di Mekah. Tantangan di Mekah tidak akan mungkin hilang. Apa itu? Ako macekke, macekke tongeng, iya ko mapella, mapella tongeng. Iya mi cina ciri kolisi, wah, tania apa tu pellai. Wih, tania apa tu cekke. Te, ina tu biasa ya ko engka tau pole Mekah, nalisu maccurita tu ri nyamenna mi Mekah nacurita, ada ko i nulle de nengka nasale hotel iye. Cebbu ka iya ko. Engka pura kawi nyamanna naseng Mekah di mana-mana ka i nulle ko hotel e monro kapang. Iya ko engka tau mello Mekah sadia metto di manrasa-rasa. I, magi nasaba deceng. Tania deceng cedde ko deceng loppo. Makanya ko mapella tantangan berat. Tapi siapa yang bisa melewati tantangan itu, pahalanya luar biasa. Sekali salat di Masjidil Haram, 100 pasebbu ko masigi tenapa pada-pada. Ciceng mi okkoro Masjidil Haram, 100 pasebbu ko napa pada-pada seluruh masjid. Napa pada-pada. Yang kedua di Madinah, 10.000. Sekali di Madinah, 10.000 di masjid lain. Jadi, ina tiampengi ko Mekah, pellai luar biasa, ko wettu pellai, cekke luar biasa. Sehingga mega beralasan, magi tu de mulau sappo, wai, pella paka. Teh. Jadi, tabe, mega tu tau lao Mekah kasi, oleh ini kenapa jak Masjidil Haram na lisu. Karena ini tantangannya. Tapi magala mau mabbalanca. Takabenni pina di bola. Aja memang nako sempajang subuh. De napada kampotta, makkeda sempajang subuh ko kampotta, namuttama pite tettama. Masagi nonronge. Iya koro, iya ko bappi te talau. Madari saliwa mani ko keto yonri pekarangan. Tette 3 koro musti sediani melo masigi, ko meki tama masigi. Ya, pengalaman saya mendampingi jamaah haji tahun 2015. Jamaah-jamaahku ya ro matteddu. Salah, salah, salah. Kamar ana hotel itu. Jamaah, wih, salah, salah. Kata rumah kela. Yolo ni. Ini tantangan. Nah, oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengki hadiri. Lisu kapodaki pe makkeda taparakai madecengi, iyatu yakko engka tau taggattunni atinna ri masigi'e, makalellenni nasedding sempajanna narekko tania ko masigi napapole. Makanya orang datang ke masjid itu adalah karena rahmat Allah. Baik rahmat iman, rahmat untuk papole bere jamaah, itu perlu sekali parakai madeceng. Saya mendapati jamaah di salah satu daerah, pura massempajang Isya tauwe, massu manenni bere jamaah, massu maneng. Engka kasi seddi tomatoaro naddenrengeng mani poncinna massu pole masigi. Iya ko pakkita mata, nulle kira-kira kela magi nengka lo masigi, nulle makko kiro kutitai. Saya sendiri prihatin lihat, tapi juga ada kagum. Sampai-sampai nasaba penasaran nggak mitiro tomatoa wedding lo masigi, waccinrolaiwi kisi. Massu, wattunna namassuni alena, cinrolaini koro rapi pintue, nakkani ajena, nappa engka iro seddi tomatoa makkunrai, napasangi salla, nappa nasio. Utanai iyaro tomatoae makkedaka, "Magi tasio i sandala'na?" Naseng, "Taddenna inakku de naisio." Makkedaka, "Siaga umuru'na iye tomatoae?" Nakkeda, "Ko de utassala, nak, kurang lebbi 140." Napodangaro. Dan memang ku irita fisikna, de naji gaga lo masigi e. Jadi utanai siro ibu makkedaka, "Jadi turu loga masigi?" Iya, macai inakku tania ko masigi massempajang. Iya ko degaga appona gandengi makkalolo lo masigi e. Aji utanai si maka ko subuh nasai, degaga coyolo inakku ko masigi. Tette pangkani ko masigi. Iya, de namelo massempajang ko macai. Aji ko degaga ampona mappona mantara inaseng ai. Makkalolo mani lo masigi. Saya berpikir, Kak Sue, pammasena Puang Allah Ta'ala, iya ko nakennai tauwe pammase nasaba berejama, mupekko rajinna, itulah yang terbaik menurut dia. Ko mamase Puang Allah Ta'ala na degaga marejjing. Degaga, jangankan katanya gurutta Prof Muin Salim, makkeda iya ko namaseki Puang Allah Ta'ala isengi pakkasiwiang, jangankan makkeda naseng sempajang lima wettue, tahajud pun lebih mudah dilakukan. Iya ko mamase Puang Allah Ta'ala. Tapi ko degai pammasena Puangnge, aja namuharapi mu mabbili bolaki masigi e, yengkalinga masigi e moni, mala maderrimi makkiring-kiring, takkitte'mi. Ui, lurusi. Ini apa yang terjadi. Nah, oleh karena itu sininna tomatoa malebbiki ke hadirin, perlu naji yakko to sappa jama-jamang, irita iyaro anak-anakta, iye, engka naruntu jama-jamang, tanai memang ni, engka mogo tu tana massempajang ko tajama itu. Magai 10 juta talolongeng, neke de tapagoi parentana Puangnge terutama isengi sempajang, yakin dan percaya, degaga barakka nataro Puang Allah Ta'ala, sininna talolongeng ri jama-jamatta. Tega barakka. Mungkin ada yang bertanya, "Ah, anu hallala je lo pagau iya sasi. Galukku iye. Iya mumai. Tenenu na tewala." Cocok ni. Sininna tu hallala e belum tentu mabbarakka. Tapi sininna mabbarakka e hallala mana. Nah, sekarang pertanyaannya, magi na de nabbarakka? Yang pengen de nabbarakka nasaba tania riona Puangnge nariyaki dalle'na. Tania riona Puangnge. Magi nasaba de napagau parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting untuk diketahui. Jadi itu sempajang, Bapak sekalian, bukan hanya mempengaruhi kewajiban kita, tapi napengaruhi yang dalle-dalle engke esso wenni talolongeng narekko de tapagau parentana Puangnge. Tania riona Puangnge naringi dalle pada akhirnya teddingi barakka, nauzubillah. Ini penting. Akkitaki gere. Biasa engka anak-anak, anakta lah, ya, anakta. Iyaro anakta yakko ele, ih, pada milau dui. Engka ro milau dui, di tamae. Engka toro, wih, nyameng po batena maringi dui. Kadi mala nae. Salim dulu, capu-capu na, hati-hati na. Tuh. Dia metta maddeppe si millau dui nomoro 2 e. Laicairi jolo. Alangka manengi. Kuttu. Isuro makkeda jolo. Megangi jolo na lau-launa. Malangka nakatto jolo nappa narik dui. Alani. Kemana kuttu. Yareng matu dui, tapi ya makkoro ikatto jolo. Icairi jolo. Wingerangi bicaranna gurutta tuku mappesantreng napodangi tomatoa-tomatoa engke hadiri wettuero, makkeda iya ko tarengngi dui anakta melo massikola kasi, aja tacairi nappa tarik dui. Makkeda gurutta magai, makkeda iya ko macaiki nappa tarik dui anakta tu degaga barakka tu nale tu anakta tu degaga. Niro naseng sappa supaya mabbarakka i pakkamajana marummu na tarima paddissengengnge. Tapi ku tacairi takatto inappa tarik dui. Jadi ero na kasi terima sitoni nyawana lettu kuro assikolangnge, engka to natarima manre jalangkote. Kede pabbulu jalangkote mamu terri na naseng nakatto ka emmakku. Kamu paga manyameng yanre ko to terri. Iya, coba-coba mi kerja lo, tari napaki manre. Degaga. Artinya itu satu contoh. Tapi ero nangnge pertama manyameng nyawa maling ini, Pak, magi manyameng isuro. Tapi nangnge makuttu isuro, jadi aja takkeda iro tomatoae magi pale nalengi dui, maka magi pale, magi takkatto anakta nasa aga kuttu. Mappitarengi dui nasa anakta sa. Apa gitu? Puang Allah Ta'ala narimana tu dalle atanna. Makanya aja kita masiriati, makkeda magi ro bole bolaku ya na, de tu nangka lo na juma. De tu nangka lo masigi, de aja nangka nassempajang, matu ri menre dallena. Iya, biasa kan mubai di pallawangetta. Maderri to nangka maccuri nasa. Magi jiti ku sapu, de tu massempajang tu ri menre dalle nasa. De tu perlu tu massempajangnge. Nasa waja tu jaji. Maccio topa. Te. Jadi biasa engka tanika makkeda magi ro Ustaz, nasa engka bali bolaku, de nassempajang, jadi jina kenapa jama sigi? Mana ka tu ri menre mana dallena? Makkeda ka maka nabela tajello engka ro lacinae we tania sellengi sogi luppu. Ko iyaro mi jello, itu, ya itu selleng mo ka lacina lacika mata. Lacika mata, dia tania selleng ko sogi tallangga-langga, de mo jana mo makkeda kuasai lino, makkukkue pa lacika mata. Coba. Tapi aga bedana? Ah, iyaro silengenna nangnge. Makkeda engka nariaddalle Puang Allah Ta'ala napateddingi barakkae, engka to nariaddalle Puang Allah Ta'ala. Cedde'mi terima barakka, manyameng nanre napake salama lino akhirat. Ini penting, makanya carilah yang berkah walaupun sedikit. Pappasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Sappai na jama-jamangnge namoa cedde'mi yakko iya mo napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe pada lisuki paressa jama-jamatta. Iya moga mabbarakkae. Itu kana tari-tari tai nappa yala duina. Itu kana tando-tando tai yala duina. Ini penting. Hati-hati. Dunia ini sementara. Iya. Nah, hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Jadi, iya kungka ri pallawangetta anakta tekangkangi wassempajakki. Iya, sempajakki. Iya, de tu namarigaga idi tomatoa-tomatoa ku tudang-tudang makkoro, pulu sibawa anakta, kani pole Makassar, kani pole kega, kani pole kega. Kebetulan waktu libur. Engka tomatoa aja, maderri kapang de nakana tiri na tesso. Lisu si anakna. Okko pesantren na massikola, 3 minggu nappa lisu, siuleng nappa lisu. Sesso bawa de nakana tiri kapang, lisu si anakna. Padahal itu tomatoa pas kele perlu irung ke papparingerrang lokko anakta, ko sipulu-puluni, na aja lalo na mallupai sempajang. Aja lalo. Degaga tu na barakka ipole ko disempajang. Iya mi tu matu na ipake boko lusa di munrinna Puang Allah Ta'ala. De na marigaga paring-paringerrangi anakta makkuro. Dan itu akan melekat. Kapan sering disampaikan, melekat. Iya. Jadi biasa tomatoae na rampi-rampiengki kasi na ko tu tudang-tudang aga na paula sawe sempajangnge na aja lalo. Aja lalo tallupai sempajang. Ini. Engka tu rupa pasenna tomatoae maderri napau. Ya, sipulu-pulu ro kale paringerraki na aja lalo muale ko tananutta. Iya. De na paja ingerrangi lettu makkukue we. Aja lalo na yale ko tananutta, maka tu nyameng yanre ko anutta matoa yanre. Anutta matoa ipake manyameng tu na aja lalo yale na ko tananutta. De na paja na paringerrangi tomatoae. Sehingga idi mingerra toni. Ipangajari sirna paringerrangi sisilessurengnge. Ketu pasenna ambo tu aja lalo. Aja yale ko tananutta. Itu akan melekat. Tapi ko degaga paringerrang, engka turu maderri mungkin marengngi papparingerrang anakna, ya, de natama garisi. Muji tu na pappaseng-paseng nasenna iya podakki. Iya ko de mulle massempajangngi na aja na massempajang. Yang penting makanja sipa'mu. Ah, ini juga ini keliru ini. Itu. Yaseng yara gamena pasengngi anakna nasa, wah, paseng-paseng ko na. Tonna ko de mulle massempajangngi aja na. Yang penting sipa'mu pakanjaki. Wah. Iya. Nah, tentu insya Allah ya ko di rupa masigi, passempajangnge suka mendengarkan dakwah. Tentunya ada penyampaian-penyampaian yang mungkin mengarah kepada kebaikan untuk anak kita. Maka ini tanggung jawab. Iya. Ya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati, sininna tomatoa malebbi ke hadirin. Jadi perlunna yasengnge sempajang tania bang makkeda sebagai kewajiban untuk kepentingan dunia akhirat, tapi juga adanya kepentingan keberkahan insya Allah. Iya. Apa kapan itu massempajang? Lino akhirat nasulang. Tapi sebaliknya, iya ku sempajangnge ipakanjaki, napakanjaki itu ipakkalino Puang Allah Ta'ala. Magi na wedding? Coba tabuka-buka ni baca-bacana sempajangnge. Rabbighfirli, taddampengka Puang. Warhamni, amaseika kasi Puang. Wajburni, tutupi kekuranganku ya Allah. Warfa'ni, tapatarakkaka kasi Puang. Warzuqni, dalle'ku Puang, ke dalle. Setengah mete diga dalle ko sempajangi. Itu sali itu kong ketemu makkeda, itu di massempajang, massempajang mulia mangamme suruga. Wah. Aga koro kuliweng suruga? Degaga. Tapi begitulah bahasanya tidak salat. Jadi itu sempajang tena bawang akhirat, Pak. Tapi lino ke warzuqni. Sini nenangi tapi. Ih, Rabbighfirli, taddampengka Puang. Warhamni, tamaseika Puang. Degaga wedding kejadian ko tena pammasena Puang. Makanya ini setiap waktu kita salat, duduk di antara dua sujud dibaca warhamni, tamaseika Puang. Bettuanna, ini tena pammaseta degaga kejadian. Wajburni, tutupi kekuranganku ya Allah, warfa'ni, tapatarakkaka kasi Puang. Iya ko Puang Allah Ta'ala ilo napatarakkaki, degaga wedding mahalangi. Tapi iya ko waramparangngi lellu nasaba meloki napatarakka tauwe, iya nacappu waramparangngi yawana kaminang mariawa itu. Makanya minta kepada Allah, warfa'ni warzuqni, dalle'ku Puang. Itu. Jadi biasa narampe gurutta Sengkang makkeda, iya ko engka tau naseng passempajang, pabbere jama, na de namelo mattuju dalle'na, makkeda gurutta, suro lisu paressa-paressa sempajanna. Unru iba, de mi nasala cocok makkeda, meka massempajang supaya dalle'ku de. Asal tapi tako tajami sempajangnge, insya Allah engka dalle'ku tu nalomo-lomongi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah warzuqni. Wahdini, patunjukta Puang. Degaga. Ini tania patunjukna Puang Allah Ta'ala. Labekki idi tolino. Tapi patunjukna Puang Allah Ta'ala tolo masigi. Patunjukna Puang Allah Ta'ala malomo ipagau perintahna Puang Allah Ta'ala. Wa'afini, adisi-disinga Puangnge. Wah, iya matanre tu dilinai. Masemmemmi, bolokammi, de gaga jaji. Tiga. Tapi yakko to madising, subhanallah. Yakko to madising, de toji nakkedagani lo Puang Allah Ta'ala. Iya, nasuro massempajang, iya ruwita makkukewe kakurangetta sesana tau linoe. Iya ko malasai, melo makkamaja mega na madising. Ko malasai, tama rumah sakit, kengka gama pabbura, ko tutari masuli-suli, iya ko yanre mento madising. Dia apa gaja mina makkoro. Itu. Onro melona madising, melo maja sekian juta, sekian juta. Tapi ko madisingi, marommo digami makkamaja. Kege lebbireng madisingi waja ni malasai. Lebbi madisingi waja, maka nasse. Itu. Aga pakkamajana, nillaumi bawang Puang Allah Ta'ala makkeda, "Sukkuruki pabbereku, sujukko." Iya, kewajibatta. Itu. Tapi ko malasai, melo maja maju tena madising. Tapi ko madisingi, marommo digami makkamaja. Te. Hadirin wal hadirat dirahmati sininna tomatoa malebbi ke hadire. Seterusnya, makana iya dia ko yasengnge lino tu bawiang hadir, de namarigaga lellung lino dengan catatan ingat akhirat. Apa engka to prinsip mau kewe biasa pendapat, kade de to tu na perlu lellung lino mate mo tauwe. Tapi ko de gadui samana to mate. Tapi ko makkeda magi sijekna, luppu-luppui bola itu ustaz, ka makanja ko maluppu nasaba mate moje tauwe, nako biccu bola mate matokki. Maluppui bola mate matokki, lebbi maluppui na tu mate. Aga kanjana ko maluppui? Ko engka mo dalle reki na dipaluppui. Alhamdulillah, makukewi mabbarakka di ruasa bola sa magai, nunrui nena pakkapala Quran. Iya, na coba nennangi, de na maluppu kede kindu ni titaro na, tapi engka kae de, taro ku timunri, engka tu kamar sekian, lantai dua. Iya. Engka bali bolata mappabbotting aga manyameng poda-podang. Gitu. Engka mata mutta sappo dengan onroi bawa melo bola, kakaro kamar salie. Aja moga tessa, wih, kanja pa bali bola. Tapi yako biccu bolae, weh, mappikkiri kisa dipurang itu bawa melo, melo. Lo amme na sicipi-cipi kalau makkutu melo pole bolana, lo bimutukki. Maka cika digende seumpamanya sini tuh, tapi yako melo bolae, tapake makkasiwi pakanjaki niatta tidak apa-apa. Itu. Liki oto. Niaka memang niaro makkeda Puang. Tadi nggak dalle kasi welli oto pake makkasiwi. Engka si dalle mesti laisi. Kok kasi dalle paganna dua. Mani paganna dua, manyameng ko kapali boleh minra, kemi tapake ketu, iya pake. Tuh. Jadi artinya apa? Insya Allah, iya ko idi tu sellengnge masawala dalleta, apalagi iya ko idi selleng makanjai pemahamatta, makkatenni die, weddingngi makketuju die ko madecengnge. Daripada orang-orang tidak benar memegang uang, napake mi aga, nawajani maksiat supaya berkembang. Coba. Ini kekurangan kita. Itu. Akkalawaki, Bapak sekalian. Ilauki dalle halala, sappai halala ina barakka Puang Allah Ta'ala. Dengan niat makkasiwiang. Nyamanna masih to mau kongka to sogi, Pak. Selleng makanja pahanna nasogi, we, mabbangung masigi, macenne. Itu. Engka wenni ro siruntu Bapak yang hadir. Engka masigi, Ustaz, sementara saya bangun sekarang ini, ada tahfiz di sini, baru-baru saya lagi peresmian masjid kita di sini, saya lagi coba buka di Berru, di Pangkep. Wih, nyamanna ko tau makanja pahanna makkatenni die. Tapi ko tau dena makanja pahang agamana makkatenni die, massumo dina, massawer. Oh, pakkelomi. Tuh. Oh, ko menu ma dena sicoco agama, justru massumo dina. Tapi ko agama, degaga. Inilah pentingnya uang itu berada pada orang-orang yang benar. Malah sini teman-teman lebih kengkatire tabe. Waktu saya selesai ceramah di Papua, engka tau kuro podakka. Makkeda iyanaro panreseki kamputta makkuke ustaz e. Nasaba magi dui, magai. Biar tidak jadi pejabat. Yang penting bisa menguasai pejabat. Inilah yang terjadi. Tipa. Wedding kembang masya iya ko tau masalah makkatenni die. Tapi insya Allah ko di mana tu? Aja mari gaga. Yang penting sappai untuk kepentingan linota, aja tallupai akhirat e. Pole dalle e, pasu sekke'na, sappa bali bolate lo teri-teri di gananre. Tapi ko tolina makanja pahanna, nawarekkengi duina, wedding masu sekke'na, nasu sekke'na, engka bali bolana teri-teri di gananre, kamu tu mati gerro. Mungkin bali bolana yang kali kamu. Ini perlu, pemahaman kita perlu di. Iya. Hadirin wal hadirat rahmati Allah. Yang terakhir, nilurti Puang Allah Ta'ala, wa fil akhirati hasanah. Untuk akhirat ta iyewe justru lebih penting. Ya ko de tulle lolongi nyameng-nyamengenna lino, kebahagiaan lino, takkurang laloi kebahagiaan akhirat. Kenapa? Jauh lebih hebat kebahagiaan akhirat daripada kebahagiaan dunia. Makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah." Bokongi memang ni alemu daral akhirat, untuk kepentingan akhirat. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Niki aja mallupaiwi linota. Jadi dua ini harus, kedua-duanya harus, Bapak biasa tonton bikin kiai. Jadi ini mereka ilalu linoe. Narapi tu akhirat, ini akhirat sih. Engka masalah daleta, pasu sekkena, pasu sidekkana. Bahkan kalau perlu, engka metto tau, Pak, iya ko makanja pahagamana, iya tu sugi makanja pahagamana, nasappa metto kasi ro tau weddingi naturu. Weh, subhanallah. Engka toro nampura jadi. Weh. Ih, engka ma biasa mangampo-ngampo dui, kasi aja na mamporengi. Mega tu madderiki, kedua ustaz, nasikku tu na tiri tu na kau lolong. Iya mo magala itu rimmalai. Ke itu matoa kasi digana jeppa tu peddi digaga, apalagi ko tu peddi nasai masiri kaje kasi alo makkoro, mappulu-pulu. Iya, coba gare bagi dengan baik, kena sasaran. Iya ko makanjai pahanna te makkatenni sengnge dalle. Oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengke hadire, takkuragai dua onroangnge, aja lalo na makkada seddi bawang, lino bawang, makkita mate marengkalinga do cilie. Sininna to engkae napancaji Puang Allah Ta'ala, sininna manyawai, musti nola maneng yasengnge lisu ri pammasena Puang. Kenapa? Bukan mati adalah mati untuk selamanya, tapi hanya dipindah tempatkan. Kita ini hanya lewat dunia, lalo bangko lino sini tomatoa malebbi kengke hadire. Engke palalo silalona jaji na jokka. Engka turunangnge mappaca dio-dioni namate, engka to SD namate, SMP namate, SMA namate. Yakin dan percaya, accappakenna iyewe ipalaloki ko lino dengan tujuan leloroki mabbokong untuk lolongi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala seng kebahagiaan. Ini penting. Oleh karena itu, janganlah kita bosan berdoa, meminta kepada Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Saya yakin Bapak Ibu yang hadir, iya ko ipakanjaki moto ibadata, terus selalu baca doa ini, maka insya Allah, iya ko pakkellinattami, mabelani yasengnge maperri. Iya ko engkaki pakanjaki bacana iyewe, terus di tuntunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kita laksanakan dengan baik, perbanyak beribadah dan perbanyak bersedekah. Saya yakin, insya Allah lino akhiratta napatuju Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian mungkin sempat saya sampaikan. Engka towi tabarakkai. Tinri panasoro-soro tau. Ya. Sikoniro, walaupun sebenarnya saya capek, Bos sekalian, tapi tadi malam saya tiba dari Makassar sekitar jam 11 lewat. Tapi marenni panitia kasi kaya, insya Allah saya usahakan. Ya, masih pe kasi ini, Pak, atau syukur mi lalengnge. Wah, luar biasa. Tapi karena ada rioran uttamana tu, ya, paddoangeng uttamana, na masih Puang Allah Ta'ala, napitotoroki siruntu-runtu wettunna subuh mabbarakkai. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.